kita potong kabel luarnya guys. Harus hati-hati guys, nanti kena tangan. Lalu kita tarik dan kita pisahkan antara kabel dalam dengan yang di luar guys. Itu cat berapa bang? Ini cat 6 guys. Kalau cat 6 yang bagus dia ada lampu di dalamnya dan ada karetnya guys. Gunanya karet ini adalah untuk menahan apabila ditarik, pada saat dicabut dia akan lebih kuat guys, jadi gampang putus. Lalu setelah itu kita potong lengannya guys, kita tidak mengganggu pada saat kita crimping nanti ya. Nah terus satu lagi guys, nih satu lagi belum, sabar guys, sambil ngopi aja guys. Seperti ini guys, ini kita pisahkan guys, kita pisahkan masing-masing. Lalu yang seperti ini kita pisahkan lagi guys. Setelah itu kita tekan biar dia lurus, kita luruskan guys. Ya, ini guys, Ini guys susunannya guys untuk strike guys. Oke, dah lu Ya guys, jangan lupa ya guys, terus putih pertama putih oranye guys, kedua orange, kedua hijau putih guys, terus biru, terus biru putih. Setelah itu pakai hijau guys, terus putih coklat dan coklat guys. Kita paham kan guys, tuh susunannya guys. Sekali lagi ya tuh, jangan lupa guys, kalau salah nanti tidak bisa connect. Lalu kita ukur guys sesuai panjang RJ45 nya, lalu kita potong ya guys. Kita potong guys ujungnya. Hati guys, kepotong tangannya guys. Lalu kita masukkan sesuai dengan warnanya. Food shoot gitu ya. Ya guys, susah guys. Atau piano. Nongol yang dada kita itu kayak gini. Termasuk ya guys. Terus kita tekan guys sampai kulit kabelnya itu masuk ke dalam guys, agar dia menghitam. Ya guys. Nah, kadang agak susah guys. Terus punya kuku guys. Oh ya guys, kita cek lagi ya. ya kawan, tadi kan sudah dipotong, sudah dikrimping, lalu tinggal dicek pakai alat tester atau lan tester. Coba yaitu ada sampai 8, lampunya ada 8. Nah, sampai 8 lampu kalau dia connect. Nah, Ini guys.